Iniwan mo na kami sa Codem eh, no? Uy, last hit, boss. Kala ko kalaban. Sa prank. Pa-practice lang, boss. SR yan. Uy, isa lang ha. Isa lang. Matatamaan lahat. Sabing isa lang eh. Matatamaan lahat, boss. Kalma. SR yan. Walang yan ang Marceline. Marceline pababa. Sabing isa lang. Ang kukulit. Gulat yun. Wag, masama yan, boss. Binabalak mo.